ditongani bagas tabe aido di halo mohon debata. Mertua ma na pina buru-buru ni halak ala ni hategoran ai di nasida do harjaun tatikat kon ma mar ngolu mar siurupan mar diakoni sosial asa dipabosur debata hita mar hite-hite asini rohana nagodangi. Martua ma hamu mulo marapan tunon hamu tu sasude haholongi ma akadongan habiari ma debata jala pasangap ma akaraja. Martua ma aka na mamio aka na pogos aka na martihas na pangpangon dohot na mapitung asalehononmu mangan ay balason ni debata ma dihamu rap mangan di harajaun nai. Laos didok ma tuau suraton ma martua do akana ni jauh tu panganon ujuan ni dibirui ai teanon ni namonangima saluhutna didok ibana ma maka tidak konon olo na Roma au tibu amen Roma ho ale Tuhan Yesus kaidani asini rohani Tuhan Yesus ma akan abadia. Atong pasere maroham jala parbadiai laho manjakkon hata di debata dohot mangulahon ai didok do martua ma akan atumangihon hata di debata jala dampepsa amin. Marende hita sian buku enden nomor 50 tolu ayat 2 tambah onom.